Ma saka, ang bo Kokborok rwngya saka. Jail o bainwi baitham hapkha, rwngwi thangkha ang bo Kokborok. Jail o hapkha wngkhlai ba chini Tiprasa rok se ma achuk ble. Ha seklaimani phuru ma romjago. Tini Land Restoration, Tripura Land Revenue Land Reform Act 187 tabok abo tongkho, tongo. Khe tini mostly chini borok constitutional chwng respect khlaio. Bharat Songbidan ni twi chwng andolon ma khlaio. Ang guri laimani kiri tongkha. Sixth Schedule, Fifth Schedule ano bainai romjakha. Tabuk Sixth Schedule dabi khlai khlai ba chwng joto romjaknai wngwi tongkha bara, ani pal rok, senior rok. Ang wngkha Songbidan ni kok rok bahai no romnai ba. Hwnkhe yang powerful political party rok, je borok yang baireni refugee tubnai rok, borokbo khomota. Aphuru chini Tiprasa rok bo bibhinno lama twi borokno support khlaio, chakri mannai, rang mannai. Yang chini Tiprasa ni ostitto kamai kamai thango. Obo kuno dol kaisa no chwng somalochona khlaimani ya, jeta ground level, ground situation. Obo jodi norok pok khangkhlai, onek durbhagyo wngnai. Boni bagwi tini 40 bosor obo palaikha, 40 bosor sakang chwng je 30 bosor andolon khlaimani, abo keu siya wngwi thangkha tabuk. Aboni bagwi ang boi kaisa swimani, bophur phainai ang saimaya kho, chwng ri rikha. Aro jotto chwng je khlaimani rok aro swijak tongnai. Chini Tripura o chini kaisa itihas chwng ma kwlangnai nango. Soito manwi siwi narao next generation rok. Tini ADC phaiya khlai almost 5 to 6,000 employees. Where would one be your faith? Naro tamo wngkha mung? Nwng je dhormo khlai di, je party khlai di, hai phano nwng chakri ma ble ro. Tabuk chwng jodi obono upgrade khai, Union Territory wngthung, state wngthung, obo legislative gwnang jodi wngkha khlai, taibo kwbang chakri mannai. It is